Ayang oro phai tong ba. Ayang ko bano. Ang chai tong. Le. Subani bo. Ni or hai korkha nai tongo hi. Bakini sopilong bo. Yakung tor sajak o, omo yapai o. Amo tongma bo. Amo tongma bo di sini bai omo. Tak tongma khainai bono phunuknai nirok nai tongdi. Kosom de nai, kwkhwrang de nai, kali rok de nai. Tongma khainai. Hale mui kwbangma se noro. Mui morok rok. Mui morok masa ya khoblai thaklai ni. Nang da twi phiya bo oro hai kutukma sibuk rok tongnai ko. Bithi soro nai jabra bithi. Oya khetor kono karle hal laijak. Hal laijak. Oya tang lai nomor. Kita koro jabra bithi nai. Temane bahar nai mala. Or jaga o pai tong pai. Oro pai tongo. Hingke ban twi tung hingke omtwi koklo twi. Oro jaga. Oro pai tongo. Hingke ban twi na hingke omtwi koklo twi hai ma rok. Ruwa rok phani se oro kaham khe smarna. No. Rothok jar jar se rothok ma. Mo dakha bwthar bai na. Kolong khe roi na kolong khe. Hachi. Bwrwi rok hwnkhe hachi hwnkhe. Chwla rok hwnkhe hacho. Ma bwrwi le tong se bugrung de khe. Ati khaya jak si. Lama hai mani. Swimming pool sa doha. Lama hai ani. Norokno phunuknai tabuk naidi. Chini mothani bwswk simalwng haphar to hokbai ma to hokbai maya khe aphano je hokbai jak jora twi phunuknai. Belai no tabuk omo naidi. Oro khe main road, main road swkang phunuknai. Oro khe main road. Hingke ayang phai hingke ayang hokjakmani naidi. Ayang dike hokjak, ayang dike hokjak, ayang dike paiya kho. Ayang rok bo hokbaiya kho. Ayang hokbaiya kho, ayang khe hokjak. Mothong hak hokjak mothong simalwng. Belai khe naithok jero khainai ro. Tabuk mai chabani naisinai tongo, mui sokpaiya kho, sungnani thangmani mui. Ta sokpaiya kho naising tonglaio. Ta sokpai hingke mai chawi haini hai khailai phina. Hingke ma naidi maisok rok khe khaisi tongphai oro. Maisok khaisirjak. Yang bani twi bodol tongo. Omo to peslai bwthai joto sinina. Peslai bwthai. Bwthai kwbangma samo. Buphang kotorma. O yang tini baksa achuk tongo nogo, buini nok kwtal tongphaiya kho. O jaga tongo twi sima nongkhornai. Twi botol. Ayang khe oklai hokmani. Tini hokmani khe norokno phunuknai, ayang tini hoklaio. Paiya kho, nukha norok hokjak. Nui mankha na ayang khe ani scooty berajak ya. Manai norokno. Oro si bolong berai rw. Thampui bangma sinai thampui. Thampui, thampui. Yago. O yang to dongwi bo phantola. Kangkha. Na bokol bwsa bwsa bana. Omba jeram bwchwlwi bai baksa se kalai sila. Jeram se kolo, kolo se kana na. Chwng tini haini hai simalwng hoklai phai bilangkha. Girjani simalwng. Tak bathalai tongo. Hwnkhe homo to hoklai hano. Hoklai ha. Hokmani hwnkhe tak mairok chalaiwi hai sini phinai yang digi hoklai ha digi. Lama khe thaipung chai tongo. Thaipung cha sini oro ma chao. Riya ang sani. Hai choi khena tongbai di, bwskangni tei boni bwdwigo bwskangno bai khena hai tei waisa tini phai phikha. Simalwng hokni, tak bo tiponi jora wng bathak laikha. Mai chabai kwrwi, khai rest khai, sari no prai 2ta somoi tei waisa hoklai phinai, chenai phinai. Toya khe nai tongbai di boni channel no. Share khai di, subscribe khai di, tei comment khai bai di. Aswk no. Digi rok hoklai loklai wngkha, digi rok hoklai bo. Da ko hoi. Boi phas kharani ta lasi jago boi phas. Ya, bo naira ya song dong lagai. Lasi jago bo. O, yang digi rok tini kha yang digi hoklai na tei kisa khe paina. Tini to paina ya, tei waisa to ma phailai nai kho. Ya buphang rok belai kotor kotor tongo oro, naithothok se buphang. Piyar juktani hinde khe mithun bai, ta chwngma Podini ni. Podini. Oro ni china mani hai seng tong bai ya de mo buphang. Ma yo. Omo se borok, borok orno tanglaimani buphang. Mono kosol mang belai hi. Bo hai mang ni. Bo hai mang se tongo kuchukma kuchukma khe. Omo buphang belai bura bura se. Omo chwngsa kora kung mang se omorok buphang. Dongke rwchai, rwchai khna kore. Aka dole rwchai khna kore. Mithun bai Podmini rwchalaimani bagan. Omo boni bagan, oro chini amo khaimani bagan se omo. Wah. Agi ma kalai belai chwrai phro. Loge o telang thangwi phunuk jala hwnkhe amo drok bai. Ma kalai bai hai kharsu khe. Agi chini ama rok naithokjak wngna. Tabuk la aswk ma kanai jarok khe kwrwi kha. Agi la aswk ma kabla chini ama naikhe. Advertise no se ma naithokjago. Agi. Nangkha buphang kotor kotor ya. Kusungma kutukma se buphang. Sida, borok bwsani hwnbai na. Nukho nani oro buphang kotorma kotorma tongmani oro belai khe naithok. Kwchang khe satung tong langkhe oro achuk tongphai mao. Waisa khaina mao oro. Haino buphang, haino buphang khe khabwi. Haino oro oi mela rogo phalmani jal jar. Waying. Bono khabwi. Sogwi hai tongo. Kwbwi bo hai tei painar jal yang la painар jang khe ta hai rogo khawi hai rogoi tongma ko. Kaham si bo hai. Bo si si khe. Bwskang rogo le bo hai si paimana garna. Asok rw si bono. Yakor wai songna hai bwkha hai asok langya. Asok ya jar si. Take chwng balongo picnic chani hi hai jogalai tongpai laha. Bawai tolai o. Picnic. Tini lama da se kola, tok bai deng se. Oro alu ro ko, alu ro de alu. Ang bo mana karon ta tabok. Ang bo na karon tabok mo tok. Dre, ano bo box de kaka hingke dre. Bwtwi maya kho haja. Bwtwi maya kho, tongri, tongri. Jero mana phen ma. Dre, lebu bu roga de. Ega lebu hela nai. Kawaji hundi thangnai. Oh, kawaji de ma hana kokborok ba. Oh, kawaji. Yang to bagan, flower bagan. Ayang khe simalwng jaga, ayang khe buphang kotor kotor. Tor jaga se mai chani jaba ro scooty o ang khe. Tok twi. Lebu oro kisa tong kang rok nong tong mani. Hingke omo tabuk rok rest ni mo side mano oro mano oro scooty saka chas nang kha. Oro beraui. Aya. Oro chas ni ta. Phone khe borok rest nang. Oro chagra sini ta oro. Lebu. Kaoji se manai oro kaoji. Kaoji bui manai. Chai nyari ta, musu tong tong ta. Aku ka nang ko. Aya, aku ka jomba. Aya, ko bano. Ang kaya chai to. Khai musu dai. Bwtwi maya kolo sama khe bwtwi. Kosama sa halok kosama. Dal bai tok tok khe bwtwi. Aro tok tok khe songjak, belai khe kothok. Simalwng mai chalai jak tongo simalwng. Simalwng khlai yang simalwng hok yang. Simalwng se. O yang hok jaya tongkha. Yang tong hok ha. Yang mai sai jomai bo. Ang karo sai tong scooty ba ko. Mai chabai rok tong bana.